aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz sizni Qadınlar alemi programmasında selâmlaymız. Aile ve aqrabalarımızdan bizge eñ yaqın olğan, çoqusı zaman olarnen keçirgenimiz, olarnıñ yardımına ihtiyac duyğanımız kişiler bu bizim qomşularımızdır. Dinimiz qomşularımızğa eyi davranmanı, olarnı raatsız etmemelerimizni emir ete. Ve bugünki programmamıznıñ mevzusı, İslâmda qomşulıqtır. Ve bugün studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Safiye oca Kürdede bulunmaqta. Selâm aleyküm, Safiye oca. Ve aleyküm selâm ve rahmetullahi berekâtuh. Studiyamızğa hoş keldiñiz ve mubarek cuma künü hayırlı olsun. Allah razı olsun. Safiye ocam, asılında dinimizde qomşulıqnıñ emiyeti nedir ve Quran-ı Kerimde ya da hadis-i şeriflerinde nasıl qomşulıq añıla? Aslında siz aytqanıñız kibi, qomşulıq aqqında er şey doğrudır. Biz de buna qoşıp şunı aytmaq ister edim. Quran-ı Kerimde bir ayet bar, Nisa suresinde. Allahu Teala şu ayetniñ başında Allağa şirk qoşmamağa, ana-babağa yahşı davranmağa ve yaqın ve uzaq qomşuğa eyilik yapmağa emir ete. Yani qomşularğa yahşı davranmamıznıñ, yahşı muamelede bulunmamız kerek olğanını bizge Allah bunı Quranda emir ete. Ondan soñ bizge eñ güzel nümüne ve örnek şahsiyeti olğan Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellem de hadislerinde bir qomşunıñ başqa bir qomşuna qarşı olğan vazifelerini, borclarını böyle añlata, Bir qomşun de bir belâğa oğrasa, sen oña sabrı ve tevsiye etmek kereksiñ. Eger de oña bir yahşılıq kelgen olsa, sen onı bunen hayırlamaq kereksiñ. Eger de bir borcqa ihtiyacı olsa, sen oña yardım et. Yoqsa ki, başqa bir ihtiyacı olsa, sen oña özüñ göñlüñden bir yardım et, de. Eger hasta olsa, onı ziyaret et. Eger de bu dünyadan ayırılsa, yani soñki yolculığına onı ozğarmaq içün cenazesine qatıl, dep bizge tevsiye ete. Çoq sağ olun, Sofiya ocam. Allah razı olsun. Şimdi ise sayğılı teleseyircilerimiz bizim er zamanki Diniy nasiatlar rubrikamıznı seyir etmege teklif etemiz. İnsan doğğanı anden başlap er hususta bir örnekke muhtac, çünki o til, din, ahlâqiy hususiyetler kibi ayatını şekillendirgen, bütün fikir, inanuv ve faaliyetlerini ep özüne kösterilgen örnekler ve olardan alğan tesirlerni menimsey. İnsanlıq er daim ince ruhlı, açıq, nazik yürekli reberlerge ihtiyac duya. Onıñ içün lütuf ve keremi soñsuz olğan Allah, İnsanğa tek kitaplar degil, bir de kitaplarnıñ canlı ifadeleri denilgen ve 1001 üstün vasıflarnen sıfatlanğan peyğamberler, yani örnek şahsiyetler yibergen. Sevgili Peyğamberimizniñ Muhammed Mustafanıñ, salâllahu aleyhi ve selem, ahlâqı sanki keniş bir deryadır. Başqa peyğamberlerniñ ahlâqı ise o deryağa tökülgen özenler derecesinde. O, özünden evel kelgen bütün peyğamberlerniñ bilingen ve bilinmegen bütün vasıfları tamamınıñ daa çoğuna saip olğan güzel ahlâq ve tabiatlarnıñ zirvesini teşkil etken. O, öz devirine qadar insanlıqnıñ tüşünce ve yaşayışında qıyametke qadar olacaq ihtiyaclarnı da qarşılaycaq bir şahsiyet olmaq üzre ahır zaman peyğamberi olaraq yiberilgen. Aqiqaten, Allah Resuli Mustafanıñ, salâllahu aleyhi ve selem, yüksek ahlâqını beyan etip, Men güzel ahlâqnı tamamlamaq üzre yiberildim. Tarihta ayatınıñ tamamı eñ ince tefsilâtına qadar ögrenilgen tek peyğamber ve tek insan, Hazreti Muhammed Mustafa, salâllahu aleyhi ve selâmdır. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz Peyğamberimiz aqqında şöyle dey, Ant olsun ki, Resulâh siz içün Allahqa ve ahiret kününe qavuşmaqnı ümüt etkenler ve Allahnı çoq zikr etkenler içün güzel bir örnektir. Ayatnıñ türlü belâ, musibet ve sürprizleri qarşısında özümizni qorçalamaq içün şükür, tevekkül, qaderge razılıq, belâlarğa sabır, fedakârlıq, Özüniñ ihtiyacı olğanı alda başqasını tüşünmek, cömertlik kibi yüksek ahlâqiy vasıflarnı eñ güzel bir şekilde ayatımızğa keçirmek kerekmiz. Bütün bu hususlarda örnek, reber olması içün Allahnıñ bütün insanlıqqa bağışlağanı eñ büyük mürşidi kâmil, begenilgen, temiz, namuslı ve örnek ayatı ile Hazreti Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve selâmdır. Böyleliknen özümizde bu güzel vasıflarnı aşlamaq içün sevgili Peyğamberimizniñ ayatını ögrenmege şarttır. Ocam, bilemiz ki, bir insan, bir musulman kişi ayat devamında farqlı-farqlı qomşularnen qarşılaşa bile. Olarnıñ arasında nasıl da ğayrı-müslimler, musulman olğanlar ve aynı zamanda musulman ve aqraba olğan qomşularımız ola bile. Bu bütün bu üç grupnıñ, bu üç grup insanlarnıñ aynımı haqları bardır? Bularnı bizge añlatıp olursıñızmı? Bizim ata sözlerimiz bar. Böyle ikmetli sözler. Ev satın almadan evel qomşunı satın al. Yani qomşunı seç. Nasıl bir qomşunen sen yaşacañ. Ve Peyğamberimizniñ de aslında bu mevzunen bağlı bir hadisi bar. Çünki er bir ayat mevzularımızğa, meselelerge köre Peyğamberimiz oña köre cevap da bergendir. Aqiqaten qomşular üç çeşit ola. Yani qomşu. Qomşu, amma musulman olmağan bir qomşu. Biz ona, bizim onıñ ögünde tek bir qomşulıq aqqı bar. Yani ona yahşı davranmaq, o bir musulman olmasa da ona, meselâ, desem ki, qurban çalamız, ona et parçasını ona da bölip bermege. Ekinci çeşit bu qomşularımız. Musulmanlar. Olarğa qarşı olğan eki vazifemiz bar, em qomşulıq aqqıları bar, em de bir din qardaşı aqqıları bar, yani eki qat daa ziyade. Üçünci gruppa, bu qomşular, olar em musulmanlar, em de seniñ aqrabalarıñ ya da soy-soplarıñdan birisi, olarnıñ üstünde seniñ ise üç Üç aqqın bar, bir, musulman qardaşı, bir, soy-aqrabalıq aqqı ve qomşu aqqı. Bu mevzunı daa ince açıqlamaq istesek, qomşular arasında belli bir vazifeler bardır. Eñ başından, bir qomşuna ne ağıznen, ne de qolunen bir zararıñ kelmeycek. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Maña dey, Cebrail aleyhisselâm, yani melek, qomşuğa o qadar yahşılıq yapmamı tevsiye etti ki, men belledim, sanki qomşular bir-birine mirasçılar. Yani bu qadar yahşı davranmamız kerek olğanı añlata. Ekinciden, onıñ bir ihtiyacı olsa, biz oña birinci çapmamız kerek. Elbette ki, bizge soy-soplarımız bizge yaqın, qan soylarımız. Amma qomşu, bu birinci çalacaq, çalacaq qapı qomşumızdır. Em yahşı, em yahşı olğan allarımızda, em de bir belânen, belâlarnen rastkelgenimizde. Onıñ içün onıñ ayrı bir yeri bardır. Qomşularğa bir yahşılıq yapmaq istegende, bir sadaqa bermek istegende, bir keresinde Hazreti Ayşe, radiyallahu anh, Peyğamberimizniñ apayı, soray, Men sadaqa bermek isteymen qomşularğa. Qaysı qomşuğa men birinci bermem kerek? Peyğamberimiz, Qapısı eñ yaqın olğan qomşuğa sadaqa bermen kerek. Yani eñ yaqın Qapısı qaysı olsa, o, o, oña aqqı bardır. Qomşularımızğa, elbette ki, bu insan araları bir munasebettir. Yani bir sesnen, bir kompyuter deyim, yoqsa magnitofon bir yüksek sesnen qomşularımızı raatsız etmemek kerekmiz. Eger de aralarında hasta olanlar olsa, olarnı ziyaret etmek kerekmiz. Eger de biz aytqanımız kibi bir cenaze çıqsa, biz o cenazege qatılmamız kerek. Sağ oluñız, ocam. Kerçekten de faydalı malümatnen biz ile paylaştıñız. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim nevbetteki leyhamıznı seyir etmege teklif etemiz. Güzellik salonlar, trenajör zallarğa qatnamağa zemaneviy qadınlar içün adet oldı. Ya hicap kiygen qadın aqqında söz yürsetilse, nasıl çareler tapıla? Böyle protseduralar ile qullana bilelermi? Çünki çetten baqqanda, sanki bu kibi şeyler olar içün yasaq kibi körüne. Asılında, musulman qadınlar güzellik salonlarğa da bara bileler. Amma bunıñ eñ esas şartı, olar qatnağan zal tek qadın-qızlar içün olmaq lâzımdır, ya da ayrı bir oda olması da mümkün. Bu kibi salonlarda hicap kiygen qadınlar protseduralarnıñ çeşit soyları ile qullana bileler. Saçlar aqqında laf ketse, elbette ki, çeşit türlü perçemlerni de seçmege mümkün. Bundan da ğayrı, hnanen ya da saçnıñ içine keçmegen boyanen bile qullanmağa da ola. Qayd etmelimiz ki, boya saçlarnıñ. salon strukturasına keçse, qadınıñ abdesti sayılmaz. Amma şimdiki devirde musulman memleketleriniñ güzellik salonlarında çalışqan ustalar hicabnı güzel etip bağlamağa da yardım eteler. Doğrusını aytsaq, bizim ustalarımız da artta qalmaylar. Hicab kiygen qadınlarğa saçlarını qırqmağa da elbette ki yasaq degil. Tabiiy ki, qısqa olmamaq kerek. Lâkin suniy şekilde saçlarnı uzunlaştırmağa mümkün degil. Bunen beraber musulman qadın-qızlarğa qaşlarnıñ incitilmesi, em de tatu yapılması protseduraları da yasaqtır. Tabiiy ki, mında istisnalar da ola bile. Eger ayrı ve dane-dane uzun saçlar össe ve onıñ neticesinde qadınnıñ tışqı qıyafeti bozulsa, o zaman olardan qurtulmağa da mümkün. Çünki İslâm dini qanunları boyunca güzel körünişni yaratmağa yasaq degil. Bundan da ğayrı, musulman qadınlar şifalı kosmetikasınen, bet ve bütün beden içün kosmetik vastalarınen qullanmağa da kerek. Eñ esası, böyle vastalarnıñ terkibinde şeriat tarafından yasaq olğan maddeler olmamalı. Adiy miskniñ yerine musulman qadınlar efir yağlarnı ya da başqa sırf negizli qoqularnı işlete. Sayğılı qadın-qızlarımız, biz büyük memnüniyet ile sizlernen güzellik sırlarınen paylaşmağa aşıqamız ve ümüt etemiz ki, tevsiyelerimiz faydalı olur. Biz ile oluñız! Safiye ocam, şimdi ise bizge Peyğamberimiz, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ vaqtında olıp keçken böyle qomşulıqnen alâqalı adiselerni añlatıp olursıñızmı? Elbette, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem sahabelerine, arqadaşlarına er vaqıt qomşularğa yahşı bir munasebette bulunmasını tevsiye etken, ögüt bergen. Onıñ içün bütün sahabeler bu printsipke köre ömürlerini qurmaq istegenler. Bir keresinde Abdullah bin Amr evinde qoy soya ve endi qoynıñ parçalarını dağıtmağa başlağanda bir telâşnen apayından soray, Ya sen bizim çufut qomşumızğa şu qurban, şu qoynıñ bir parçasını, etini ayırdıñmı? dep soray. Çünki, dey, men Peyğamberimizniñ qomşularınıñ, yani musulmanmı, musulman degilmi, oña baqmadan yahşı davranmaq kerek olğanı bizge er vaqıt ögüt bere edi, dey. Ya da daa böyle bir başqa bir olaynı, böyle pek yürekke tesir etecek bir olaylar. Bir keresinde sahabeler yaşağan maalege sadaqa olaraq qoynıñ başını bereler. Bir qorantağa bereler, o qoranta onı alıp, onı küçümsememek manasınen degil de, menim qomşum daa buna ihtiyacı bar dep, yaqın, yanında yaşağan qomşusına bere. O ekinci qomşusı bu mana, bu yanımda yaşağan qomşu buna daa çoq ihtiyacı bar dep, üçünci qomşuğa bere. Ahır soñu bu baş, qoyun başı sıranen keçip-keçip kene birinci qomşuğa kele. Bir insannıñ başqa bir musulman nasıl tüşüngenini çoq güzel bir örnekleridir. Ya da Peyğamberimiz salâlâhu aleyhi ve sellemniñ endi torunçesi, yani torunnıñ torununen bağlı bir ikâye. Peyğamberimizniñ torunı Medinede yaşay edi. Bu insan qomşularına o qadar eyilik yapa eken, amma bu eyilikni iç bir vaqıt açığa köstermey eken. Er gecesi tañda beline çuval toldurıp, yani aş malzemelerini toldurıp, ihtiyac olğan qomşularınıñ bosağalarına qoyıp çıqa eken. Bu fuqareler, endi qomşu fuqareler, o qadar buna alışqanlar, bir kün saba tursalar, bosağanıñ üstünde aş yoq çuvalnen. Bular deyler, Vay, ne içün bugün yoq? Endi alışqanlar. Şu vaqıt eşiteler ki, merkez camide, mescitte cenaze çıqtı. Amma bu cenaze Peyğamberimizniñ torun cenazesi edi. Ve bu bütün halq añladı ki, bizge ketirgen o malzemeler, o aşaytlar bu Peyğamberimizniñ torunı ketire eken. Ve bu insannıñ endi bunı da qayd etmek kerek, onıñ cenazesini endi yuvğanda, onıñ belinde olğan yaraların izlerinden onıñ er saba belinde taşığanı. tasdıqlay edi. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, böyle tevsiyelerde de bulunğan, Sizler de, musulmanlar, aş pişirgenizde, şorba pişirgenizde, şorbañızğa bir kase su qoşuñız, dey. Ve bir baqıñız, dey, qaysı qomşuñız şu bir kasa şorbasına ihtiyacı bar. Aslında, böyle baqsaq, şorba böyle pek te lüks bir aşlardan sayılmaz. Em de oña su qoşsañ, onıñ lezeti daa lezetleşmez, aksine. Amma mında Peyğamberimiz şunı qayd etmek istey ki, mında esas degil lezetli bir şey ikram eteyim. Bazen de, mına, İnsanlar deyler, men qomşuma bir şey ikram etmek isteyim, amma mende o qadar da farqlı, böyle lezetli bir aşlarım yoq ki. Amma o oña baqmaycaq. Az bir şey olsa bile, onen ikram etecek. Ve hususan, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem qadınlar aqqında, qadınlarğa böyle ayta, Sizler de, qomşu apaylar, bir-biriñizge ikram etmekte küçümsemeñiz de, küçük körmeñiz de. Siz ikram etkeniñiz az bir şey olsa da. Yani, mında bir, endi çoqusı vaqıt erkek, er kişiler işte olalar, apay kişiler evde olalar ve Qadınlar, bir biriñizge ikram etiñiz. Çünki bir ikram yapqanda sen o qomşunıñ em göñlüni alasıñ, o seniñ göñlüni ala. Yani aradağı olğan bu, arada olğan bu sıcaq müitini ep daim tutmağa yardım ete. Çoq sağ oluñ, Safiye ocam. Şimdi ise sayğı teleseyircilerimiz bizim nevbetteki Bilmek kerekmiz rubrikamıznı seyir etmege teklif etemiz. Qomşu denilgeni vaqıt, insannıñ aqılına ilk olaraq onıñ evin etrafında yaşağan insanlar aqılına kele. Amma bu meselege daa da umumiy bir şekilde baqqanımız vaqıt, asıl insanlarnıñ iş yerinden başlap, bir talebiniñ rale arqadaşına qadar bütün bizim etrafımızda olğan insanlar bir çeşit qomşularımız sayıla. Qomşulıq bu ekinci bir mekteptir ve insannı bazı mevzularda terbiye etken özelligi bardır. Çünki qomşunen beraber insan bazı vaqıt bermege, bazı vaqıt almağa, sabır etmege ögrene. Çünki insan elinde olmağanı bir şekilde bazı şartlarnıñ esiri ola. Ve, elbette ki, insanlarnıñ bir yerde yaşağanı alda bir-birinlerine tesir etecekler, aynı, yani qomşular da bir-birine bir-birlerine tesir tesirlenecek. Ve bunıñ içün qomşularnı tanımağa, olarnen yardımlaşmağa, musafirliklerine barmağa, barmağa, bütün bunlar bir qapınıñ arqasında asıl bir insan olğanını bilmek, insannıñ yañğızlıq ve çeşit türlü qorqularınıñ tedaviy adına güzel bir arekettir. Amma künümizde, özelliknen de büyük bir şeerlerge baqqanımız vaqıt, bu aqiqiy ve kerçek qomşulıqlarnıñ yerini Çağımıznıñ bu yañı tehnologiyaları olğan televizor ve internet yerlerini deñiştirdi. Bunı az da olsa telâfi etme adına ve insanlarnıñ arasındaki bu bağlarnı quvetlendirmek adına musafirlerni evge davet etmek ve musafirlikke barmağa, yani bu şekilde başlamağa mümkündir. Amma bu, bütün sıñırlarnıñ yoq olmasına ya da büs-bütün olarnı silmek añlamına da kelmey. Musafirlikke barğanımız vaqıt ya da evge musafir davet etkenimiz vaqıt er eki taraf da İnsanlarnıñ şahsiy sıñırları degen sıñırlarına da ürmet etmesi kerek. Kelgen musafir çat qapı haber bermeden, izin istemeden vaqıtsızca kelmemege tırışması, yani izin istemesi, ya da evge kelgeni vaqıt bir ev saibiniñ köstergen yerge oturması, çeşit türlü sebeplerden ya da olmadan çeşit türlü odalarına kirip çıqması aslında insannıñ terbiye adına tehlike sayıla. Ve kelgen musafirge de onıñ medeniyetine, adetlerine, alışqanlıqlarına, yani oğa ürmet köstermek içün bir ikramlar berile ve bu ikramlarda bile ev saibi musafirine zornen bir şeylerni aşatmama adına ya da tabağına alıp zornen aşlarını qoyıp aşatmamaq aşatmamağa da diqqat etmesi kerek, çünki er bir insannıñ öz irade ve saylama aqqı barğanın olğanını da unutmamaq. Ve bütün bu, yani kiçkene bir printsiplerge diqqat etilgeni vaqıt, aslında qomşulıq ve musafirlik, yani musafirperverlik de demege mümkün, insanlarnen arasında olğan bağlarnı, aile arasında olğan bağlarnı daa da quvetlenmesine sebep ola ve balalarğa da bu kibik güzel terbiyelerin aşılanmasına da güzel bir vesiledir. Künlük. Kündelik ayatımızda özümizge ya da başqalarına ait olğan mekânlarğa kirip çıqamız ve bugünki mevzumıznen bağlı qapı çalma adabını bizge de azıçıq añlatıp olursıñızmı? Dinimizde em balaban şeyden başlap, em küçük şeyge qadar er şeyniñ bir edebi bardır. Qapı çalmaqta bile öz edebi bardır. Bu da hususan mına qomşu arasında olğan bir şeyler. Yoqsa bizler bir musafirlikke barğanımızda qapını qapını dinimizde üç kere çalmağa mümkün. Amma birinci kere çalğan soñ, Böyle bir kere yaptıñ, artından ekinci kere, üçünci kere, vsö, qapını açmadı, men kettim degil de, birinci kere qapını qaqqan soñ, azçıq beklemek kerek. Bunıñ vaqtını da eki rekât namaznı qılacaq qadar. Yani belki de namaz yapa, o açıp olamay o vaqıtta. Ekinci kere qapını qaqasıñ, kene azğana bekleysiñ. Üçünci kere qapını açsañ, eger degi açmasa, ya o evde yoqtır, yoqsa evde bar, şu, şu daqqada saña qapını açmağa belki de musait olmağanı belgisidir. Onıñ içün üç kereden soñ daa ziyade qapını çalmamağa kerek, edebimizge köre. Pencerelerge baqmaq, meselâ. Bu da pek ayıp sayıla ve mına, meselâ, dinimizniñ edebinde de aqşam batqanda perdelerni qapatmaq edebi bardır. Yani gece-kündüz perdelerniñ maqsadı bu, güzellik içün degil, aslında evniñ içindeki olğan şeylerni qapatmaq. Çünki bu bir sırdır. Qomşulıq arasında da şu. Er kezde, meselâ, büyük bir quralar yoqtır. Bizler raatlıqnen qomşumıznıñ azbarında ne olıp keçkenini haberdarmız. Onıñ içün, belki de, o bizim qusurlarımıznı, biz olarnıñ qusurlarını körip olamız. İç bir vaqıt yanımızda yaşağan insanlarnıñ qusurlarını, ayıplarını çıqarmaq kerekmey. Çoq sağ olun, Sofiya ocam. Afsus ki, programmamız soñuna keldi. Programmamıznı yarıştırğanıñız içün çoq sağ oluñız. Allah razı olsun. Sizlerge de sağ oluñız. İnsan toplulıq ayatında yaşamaq mecburiydir. Qomşularımız sotsial ayatımıznıñ ilk basamağı sayılmaqta. Güzel ve saadetli toplulıqta yaşamaq istesek, qomşularımıznen güzel davranmamız şarttır. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaqta, Özümiz içün arzu etkenlerimizni başqaları içün arzu etmegence, kâmil bir imanğa ulaşılmaz. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.